Chieina ana kathiwui eina ringshoklui kahai chitharan, hiwui pongli ana hāngkahai chi sākhangathabingna phaningungda kathara tui kala Jishuna hāngkahai chili shitsanga. John kapi kasang 2 tuicha 92. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Tribal Affairs and Hills Department li mathāda yangsang khami poda Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na Chief Minister li ultimatum misanghaira. Indo-Myanmar leiret ngavei kaphinli Kuki-Zo Council na makhamayā pangshokda stakeholders bing khokkha sāda ngasung khavai kasat haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na sorkarli kapo rida misanghaira kasā memorandum wui maramli singluishitda Chief Minister li ultimatum misanghaira. Council china Tatraha tarik 7 eina Ngaphei tarik 6 thang Charter of Demands misanga. Kala Special Chief Secretary Tribal Affairs and Hills Department Manipur lila representative misang kahaina jiya. Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na mikasang Charter of Demand chi Manipur State Commissions for Scheduled Tribes, MSCST, li otpam hāngda khalei chipui khavai members khani nominate appoint kasā, kala MSCST wui vang ngateida member secretary haikhami, MSCST wui clerical staff chishat regular sākhami, kala research officers, senior legal officers eina clerical staff chipui khami hi poya. MSCST wui fund allocation lakh 90wui eina crore 10 mataikhami, kala National Commissions for Scheduled Tribes wui azingli ngateida fund head haikhami hi poya. Directorate of Tribal Affairs and Hills Department, Manipur wui hāngda khalei otpam chipui khami kala Directorate of Tribal Affairs and Hills Department, Manipur wui vang ngateihang eina Director haikhami hi poya. Tribal Affairs and Hills Department wui azingli financial years 2022 to 23 eina 23 to 24 wui benefits panda khalei saikora thakta mishok khavaila poya. Tribal Research Institute, TRI wui Director haimi khavai kala officers eina grade 4 staff chipuimi khavai, la Tribal Cultural Festival Program zatvāngasak khavai hi poya. Ajakum rot khamarat shok kahaiwui thili sorkarna department ngatateidawui recruitment sārāhaira, kha Tribal Affairs and Hills Department, MSCST, kala Tribal Research Institute li mathāda mayangsangna rāhaira kaji council china hānga. Hina tribal communities li mathāda mayākhami chitheida, mayangkhami chitheida, kaphung tampak khaninili ngarai kachā reikasang khuirāmira kaji sorkarwui tuili ngateihanghaira kaji council china hāngsanga. Hāngshonda makhuisangmithuda TYCM GHQ Executive Council na ultimatum hi mikashokna ji. Poda khalei chi sorkarna ajawui tarik 29wui alungli mami masāmiakha democratic agitation haophok haora kaji Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na vāmathingna. Tengnoupal District Myanmar leiret ngavei phin khavai kasāli Kuki-Zo Council na makhamayā phongshok haira. Sorkarwui khangarān chi international laws li chon khamakān kala leiret pam chili kapān indigenous communities wui mashunli kahapna da council china hānghaira. Border fencing sāra kaji hili Nagaland la Mizoram zangda leiret pam khalei states wui tribal bodies bingna makhamayā leiya kaji council china hāngsanga. Yaruina makhamayā leida khalei hili matheimila indigenous groups bingwui cultural kala socio-economic stability li threaten sāda khaleina da sorkarwui khangarān chili Kuki-Zo Council na makhamayā ngavāhaira. Local authorities kala civil society organization bingna kachanga action khuida fencing kasem chi kham khavai council china kathong haira. Kala indigenous communities bingwui heritage la well-being li sāzaki kaji pheikar hili stakeholders bingna khokkha sāda ngasung khavai Kuki-Zo Council na kasat haira. Border fencing initiative hi kham khavai Kuki-Zo Council na ning khangarai organization ningshikta ot sāra kajila hāngsanga. Armed Forces Special Power Act, AFSPA haimiluishit kahai kala chiwui pammi sākathat shok kahaili makhamayā phongshokda Imphal East District Civil Society Organization ngatateidana thānda protest rally zathaira. Meitei eina Kuki tuishot rot khamarat shokda khalei hili Central Sorkarna matheimimana da protester bing china maringkaphā phongshoka. Protest kasānaobing chiwui ningli Central Sorkarna Kukili mathāmei miksangmiya kaji hi zanga. Kukinaoli yomsak kashok tharan Central Sorkarna miksangmiya, kala Kuki militants na Meitei naoshinao kala shanaoli khayom kashok tharan condemnation khituikhala mashokmana da protest kasānaobing china sorkarli maringkaphā phongshoka. Manipur Meitei eina Kuki-Zo tuishot hi kupsang khavai separate administrative units such as kasāwui vang Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaobana Mizoram MP K Vanlalvinali makhamayā phongshok haira. Sanajaobana Vanlalvinali hāngkhamathin shokda line cross masākhavai hānghaira. Manipurwui internet issue li marāzang khavai hānghaira. Vanlalvinana news agency akhali interview khamili N Biren Singhna kathān sorkar khuithuida President rule kahai hina rimeithui kaji pheikar ngasāki kajina da hānga. Kala group khaniwui alungli thuklāk eina khangakai leihaoda separate administrative units khuikharā phāra kaji hāngsanga. X post li Sanajaobana Vanlalvinali address sāda, kachichāwui state wui issue li yangsang khavai kaphā khongnai sāda Manipurwui issue li marāzang khavai hānga. Manipur sorkarna internet kakham zimiksho khani tangwui vang kasei sanglui haira. Security wui vang khangashar pheikar kakhui sāda Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, Kangpokpi, Churachandpur, Jiribam kala Pherzawl li internet khamrāda khaleina. Kala internet services kakham chi zimiksho khani tang kasei vāda rākharā tarik 27 ngazin pung 5 minute 15 eina tangda sāra da hānga. Pheikar hi leida khalei law and order situation yangda kakakhuina. Suspension chi mobile internet, mobile data service, VSATs kala VPN services hibing hi zanga. Kala authorized connection khalei government office la tarik 18 tang chishat kahai broadband connection conditional suspension lifting bingliva chihomira. Chizi khamili mashur kasābingli legal action khuira da hāngmathin haira. Association of Recognized School Ukhrul District, ARSUD na kachishat sāli kaja POSEM, COHSEM, CBSE kala board ngateida recognize sākahai private school saikorawui consultative kazip akhama tarik 27 tang pamra. Kazip hi Maringmi Memorial School, Phungreitang, Ukhrulli ngathor pung 11li pamra. Kazip chi ARSUD na thānda Manipur Private Schools Registration and Regulations Rules 2024 wui maramli ngasan khavai pamki kajina. Ukhrul eina Kamjongwui alungli khalei recognized private schools bingwui principals, headmaster, headmistress saikorana mashoila rāzang khavai ARSUD na kathong haira. KTL Excel Higher Secondary School li chishutmei apam hāngda lei. Undergraduate teacher teomeithuida BA English kupkahai, kala undergraduate teacher teomeithuida Maths, MSc, BSc kupkahai ningchāngda lei. Tolop emolument with EPF lupā 16,000 mira. Otpam hiwui vang Vareshili ngavaplāk kahai English kathem, PET, TEIET kupkahai, la teaching experience khaleibing ningchāngmeira. Ningsang candidates bingna pāng eina kakapi applications li ngasoda kankhana documents saikora office hours li achiwui tarik 30 makānranglakha misangpaira. Shortlisted candidates bingli mangā vākhavai process chānpao mirāsāra. 14 Southern Tangkhul Naga Baptist Fellowship Ukhrul, STNBFU Advent Christmas kala yorlabingli seihā sākhangarum mangaran angayei rākhara khayon December tarik 1 thang khuikā kida lei. Kazip chi ngathor pung 11 eina haophokda ngazin pung 3:30 eina tangda langchin sāhaida lei. STNBFU na Advent Christmas kala yorlabingli seihā sākhangarum program chili STNBA wui yorla Ukhrul headquarters li pamda khalei saikorana rāzangmiser khavai ngahotda lei kaji Phila Siro, General Secretary STNBFU na chānpao mishoka. Veteran Football eina Tribal Foundation li ngachon khavai Bakshi Ground Tungrei Hungphungli kathumthang fete rungmira. Fete chi ajiwui tarik 28, 29 kala 30 thang rungmira. Lottery free ticket leira ji. Maram hi kupmei theikhavai 690911536 maningakha 9862424623 li ngahānpaira. Latluida ajiwui khamataiya paobing. Tribal Affairs and Hills Department li mathāda yangsang khami poda Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na Chief Minister li ultimatum misanghaira. Indo-Myanmar leiret ngavei kaphinli Kuki-Zo Council na makhamayā phongshokda stakeholders bing khokkha sāda ngasung khavai kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.